One best source of entertainment, news, and information. Omega Radio. Now, More non-stop music. widest variety of music. Omega Radio. The news you need and the information you can use. Your Omega Radio katawan. Mga kasangkayan, adi sa aton linya yan na aton guwapong maduroto nga representante o congressman sa primero nga distrito sa naton dalawigan sa Norte sa Samar, waray ba kundi si Congressman Paul Ruiz Daza. So, di na sining aton pakiistorya sa kanya, pinagi sa phone patch. Aton kumustahon, aton gihapon representante. Una-una kong makiana kami, good mismo sa imo personal. Kumusta man naton congressman yan sa premier distrito sa naton probinsya? How are you? Amir, salamat. Maupay nga kulog sa end sa ngatanan nga namamati sa nimo programa. Okay man nakayo na dito nga komplikasyon kay sa March 9, Amir, na Kastoya ko si Secretary Tugade na follow up sa mga projects para sa First District, ang mga port ng airport project. Tapos March 10 or 11, pinatuwak sa Department of Finance. Kastoya ko si Secretary Dominguez, hinungwan sa mga development projects para sa Northern Samar. Waray pa siguro, duhat-tulo ka adlaw, announce sila na na-expose sila sa COVID. Oo, so natural, tintawagan ko sa'yo nga, siyang kayo ang doktor sa DOH, ito nga time, March 12, 13. So, in-request nila nga mag-self-quarantine up. So, nag-quarantine up, maupay nila, nag-negative man si Secretary Dominguez nga si Secretary Tugade. So, medyo nakahinga na. So, maupay man. So, maupay man nag-self-isolation na, nag-quarantine na, bugos ka bulan sa Marso. So, naapta na kasi nga enhanced community quarantine. Pero sige na ako trabaho, sige na coordinate sa mga mayors, yun nga ni mga kapitanes, mga natukonsulta para sa sila nga problema nga atong ginatubang. Okay. So Congressman, maupay ning amon na batian tikang mismo sa imo kay despite nga naka home quarantine ka ngayon, at least maupay ang turnout siton kay physically karag signon maupay ang physical health sa naton yung representante sa lalawigan sa Northern Samar, ano. So salamat. So Congressman, makiana lang ko sa paper ang mga butang aton karuyag ipadangat gihapon sa aton din mga constituents sa premier distrito sa naton dalawigan. Siniya na nga adi sa krisis ang aton probinsya, more particularly din sa first district kay din hinagkayon sin first positive sa COVID Nano na ang ginhimong ayuda o panalinguha sa opisina sa naton congressman para gihapon sa mga constituents din sa primero nga distrito? Amir, sa March, antas pa sa quarantine, kay Vice Chairman, ako man laan, Vice Chairman sa Committee on Appropriation sa Region 8, pwede ko i-share so much sa iyo na antes pa sila nga quarantine, ang AMO Committee, Committee on Appropriations, ang nagpapasal sa budget, ay maraman ka mo na sa iyong trabaho sa Congress, ang pag-appropriate o pag-alokar sa budget sa mga national agencies. So tungkol maaram na kami na bangin magkayong problema sa COVID-19, ginaprobalan na mo initially 1.7 billion pesos antes sa pagdeklara na quarantine sa Luzon. So binulig pag-aprobar sa budget na kundiin ini mga pondo ihahatag sa mga ahensya basta makahatag sa mga probinsya, sugad sa Northern Samar. Now, pagdeklara, pagkahinumdum ko nga March 14, 15,
deklarasan Luzon na quarantine. Sa March 23, nag-online session kami ang Congress. Gin-apurbaran namo ang Bayanihan Ilaswan Act. So, ang alokar namo ang budget na 270 billion pesos sa mga dudulain na ahensya. So, karuyag signon, gintagan namo otoridad ng presidente o ng mga sekretary na tirukon ang mga pondo to the amount na 270 billion base mabuligan ang mga frontliners sa DOH, naghatag ayuda sa mga provincial hospitals. Ang gigakoy liwat ang sige susugad na social amelioration program sa DSWD na gintekangan na. Kasi yung pondo liwat na ginalokar sa DOLE na makakabulig liwat sa mga displaced workers. Antes sa tinawag sa kastorya ko si Mayor Clarence Dato sa San Jose, kay siya nagko-coordinate para sa mga first district mayors, mga ito nang ginistorya na mo kung paano ma-expedite ang ma-rationalize ang mga benepisyo tikang sa DSWD, DA, DOLE, base mahatag dayon sa mga nanginginahanglan sa distrito. So damo na ito mga programa, Amir, na ang mga pondo na ginaprobaran sa Committee on Appropriations o sa Kongreso para sa bugus nga nasod, labi na para sa mga pobrehano ng mga pamilya. Yan, din sa aton probinsya, Congressman, baga nakaisa yan na sinusugod nga enhanced community quarantine para din sa bungtusan Katarman. Although naton probinsya, adala sa estado sa bago general community quarantine base sa executive order nga ginpalusad ni Gobernador Edwin Ong Chuan. Pero sa Katarman, sa ginpalusad nga executive order maliwat ni Mayor Rosales, naka-enhanced community quarantine ang Katarman. So medyo puro pitsido sinilahan pangiwa-kiwa Ngan ang permanente huyog san tao, ang pagreklamo nga bago ikukulong kami para sa bago home quarantine pero medyo pitsido man kayo sa pagkaon. So nakaayuda ba ang aton opisina, Congressman, sa Premier Distrito? Nakaayuda ba kita sa pagdugang sa assistance para sa naton gihapon din mga constituents nga medyo kurukablas man? Antes pa sa pag natitigan pala ang problema, antes pa sa declaration and quarantine, Amir, yung kita distribute sa Lope de Vega na abot sa mga 3,000 na mga poor families, gintagan na kainundong sa mga 3,000 pesos kada pamilya. Tapos yun, nakuha ng pondo na abot 11 million na ginpa-download ko sa LGU. Ang nahinabo na abtan sininga enhanced quarantine ng ininga social amelioration program sa DSWD. So, ginpa-reconcile namo ang 11 million ugan iba pa na pondo na i-download sa LGU basta ma-maximize ang igahatag na 5,000 pesos sa mga pamilya sa Katarman. Hindi rin sa Katarman, sa bugus na probinsya. Kasi nakliwat na ang ginbuhat ko, Amir, indunar ko ang ako 1 month salary na personal na bulit sa mga nag-aaro na mga assistants. So, nani, kung yun ginsugo ko ang opisina, district office, na kung yun makastorya na mga NGO, mga association, bagaw ko, kung yun mga grupo na nagpa-fundraising liwat, hanapon niyo or ipapahibag ko yan kung yun mga association or NGO, community groups na nagpa-fundraising, maka-counterpart kasi makadugang sa kanila paghatag sin mga bullying, kundi man karuyag nila. So, iba-iba nga layers na bullying sa ato first district. Okay. Office.
Konsugad iton congressman nga imo posible hatag sining mga grupo nga mag-aaro sin tamburig para man sa kadra efforts. Nano iton antikang na iton mismo sa nimo gindonar nga sweldo or ibala iton gihapon nga pondo tikang gina sa nimo congressional office? Ang sa mga grupo, association na anda mag-counterparty, personal ko good ito sa na ako sweldo. Actually, ang kas pa sini nga COVID, umudla, diri ko man talaga ang ako sweldo, nasisunod ako pag sumatsempan niya, pero sa umudla, tikang sa board member, ginagamit ko man la ang ako sweldo sa mga personal assistance sa mga nanginahanglan, sugad sa mga burial, medical, anay scholarship. So, yun na, officially, kaya nag-declare naman ng mga congressman sa national na idodonar daw nila kan speaker base i-donate sa national programs. Ako, ginbuhat ko, wala paghatag sa ako sweldo sa kay Speaker Cayetano. Na ako ginimo, idodonar ko sa mga grupo, sa mga association sa First District. Labot pa sa ako mga congressional funds na ginhatag sa mga naglabay sa mga duludulay ng mga bungto ug mga barangay. Konsugad, Congressman, iton nga imo lugar pag-iban sa nimo sa kaburing nga sweldo naman noted gihapon iton didto ni Speaker Alan Peter Cayetano, pero an kumbaga padadangatan siton ikaw na an mamamahala kung diin mo iton paggagamiton or sino niyong pananagan. Actually, dili noted the speaker kay ginbuhat sa ibang congressman, giniban sa kanila payroll, that's gintilok sa House of Representatives, tapos i-donor nila ito. Mas karuyag ko nga, ako, igahatag ko ako salary, sweldo, sa mga interesado ng mga grupo na nakaruyag o interesado mag-community outreach. Ay, okay. So, labot siton nga imo intention, Congressman Daza, sir, nga magpadangat ka sin hinabang sa ton mga grupo nga karuya gihapon mag-outreach program man siniya na nga panahon nga ada kita sin bago health crisis pinagi sini nga COVID-19. Beyond that ba ang imo opisina nahibhatag nga ayuda nga da sa ato niya na probinsya kay mayong magita sinusugad nga Provincial Interagency Task Force nga nananalimuhot gihapon nananalinguha pag atakar sini nga aton mga frontliners labihanan mga border control, border checkpoints nga mayon sin mga tao mga personahe upod na gihapon na nato Northern Samar Provincial Hospital nga nagiging facility para sa panginano sa naton mga POIs and POMs. Ang opisina naghatag sin ayuda sa mga grupo sugad sa IBP Katarman, JCI Katarman, yung pamilya sa Labisares, Stanley family, ay lipata sa Allen, yung kami mga donation, sila na nagpanginano. So, specifically sa provincial IATF, kay kaput man ito ni Governor Edwin, waray man sila pag-duok sa ako, pero sige man ang coordination naman ni Governor Edwin, ng mga mayors, sa mga kinahanglan nila. So, maupay man ang teamwork, teamwork na mo na ma-maximize ang mga bulig na pwede ihatag sa iba-iba na mga grupo. Okay. So anaton Katarman nga bungto, ang sentro nga bungto sa naton nalawigan naka-enhanced community quarantine pa kita din nga an imo mismo congressional district adi sakop sini bungto sa Katarman kung Paul. Ini yaong ka ba na ayuda man ay augment sa naton din pondo para sa bungto? Yung 11 million na pondo na ginpa-download sa bungto sa LGU. So, ang plano namo sito ni Mayor Rosales o sa naton MSWDO si Nini Dolorino, kritikangan na ang paghatag sa social amelioration card para ang inihato DSWD na programa
ang 11 million na ginpa-download ko tikang sa congressional fund pandugang base madugangan ang mga pamilya na makarawas ng benepisyo. Kaya sa Katarman Amir, yung kita 16,000 families ang ma-apply sa social amelioration kung di rin makakakuha sila ng 5,000 pesos kada bulan. Oo. For 2 months, for 2 ka bulan. 2 ka bulan ba ito niya nagob nga may makukuha? Ang ginpondo na mo sa national sa Kongreso 2 months ito. Okay, 2 ka bulan. Now, so ito na maupay nga notisya. Ang problema sa bangin magkulang ang 16,000 na pamilya kay ang initial target 18,000. Tungkol 24,000 ang pamilya sa Katarman. Oo. So Marton nga nagpadugrak 11 million sa LGU sa Bungto base ang mga pamilya na in kaso magkulang hindi nga 16,000 taking sa social amelioration program ang ako congressional fund na 11M idudugang base matagan ang mga beneficiaries na diri maapi sa social amelioration. Kung sugad, kumbaga mayong ka-augmentation fund para sa DSWD sa Katarman. Kay sumalaman sa pahayag ni Minnie De Lorino, ngan mismo tikang sa Doli Liwat, pinagi sa nira labor officer. Magditikang man daw sa Department of Social Welfare and Development National, tikadto sa region, mauna mapakani sa opisina sa treasurer ang pag-download sa ngan distribusyon sa pondo. Tapos ang Dole, maagi hapon just the same thing ang national, maagi sa region, tikadi gihapon sa treasurer's office. So diin sini mapasok, ani mo yan na ayuda nga 11 million, Congressman Paul? So gadliwat siton, ida-download sa account sa LGU, kakaptan sa Office of the Treasurer sa Katarman, tapos magpo-coordinate ang MSWDO ug ang peso, ang ako peso officer sa Katarman, kaya part sa ako 11M, tikan iton sa Dole. Ang 11M, magtitikang sa Dole na pondo, pero ida-download gihapon sa account sa Bungto. Kaya kay Amir, ang mga congressman, pinisubit sa barangay captain o sa mayor, yun sira account sa land bank. Diba? Ang IRA, ang ato internal revenue allotment na tikang sa national budget, ginda-download ito kada bulan sa account sa land bank sa mga barangay, probinsya, sa Bungto. Ang congressman, waray kita account sa land bank. Waray man IRA ang congressman. So, sanglit, ang mga congressional funds na nakaalokar sa opisina sa congressman at iton sa mga regional offices. So pananglitan, ang allocation sa congressman sa Dole at sa region iton. So yon 11M na ginpa-download ko sa land bank account sugad sa pondo sa DSWD social amelioration, ida-download diwat ito sa account sa land bank sa munisipyo. Tapos, ang pondo, pag na-identify ang mga pamilya, ang MSWDO, ang Office of the Treasurer, si Mayor, sila na ang mag-pay out sini ng mga beneficio pamilya sa mga bar. Hello, Kong. Naklaro ito, Amir? Okay. Nakuha ko na. Yung augmentation o kintugang nga 11M pabungto sa Katarman. Kung sugad labot sa lugar regular nga number nga targeted sa record mismo sa DSWD nga Dole, alagad san kanra pondo nga makukuha konta sa DSWD la ngan sa Dole, mayong kaya na sinisin augmentation fund nga medyo ma-expand ang mga ihap sa beneficiaryo, ano?
Tama, eksakto. Okay. So, nakaklaro ko, Congressman, nga ninapunta na sasabtan sa naton mga mamarati, nga bisan kon bagaw pa adto ka sa harayo, ada ka sa Manila, sa imulat opisina, ini continuous padayon na nimo gihapon pagpanginano din sa nimo mga constituents. Ini ba yan nga imong pa para panginano nga kun diin mayon ka ginda-download nga pondo tapos yung kanila ginpapalo up. Anato ba din mga regular nga mga projects para sa probinsya sa first district? Di ba yan ang maapektuhan? Isa yan na apektado, Amir. Happy sa quarantine and construction. So waray kita mga construction project. Oo. Tungod bawal sila gumawas. Pero in fact, hangyo ko sa IATF sa national, na kunta pag nag-stabilize na, ay ati sa exemption at DPWH. Sa umod na, Amir, ako request ko na, diba, i-exempt ang DSWD, so na-api sa exemption ng DSWD. Mao nga ni, sige na ang lakaw, sa DSWD o ganato mga MSWD o mga mayors. So, punta, pinarequest ko punta sa national o sa provincial agency na adman kung pwede i-exempt ang mga infrastructure projects kay kinanglan liwat ini nga mga programa sa infrastruktura na ang maupay sa infrastructure projects di rin man sila sa sulod, sa opisina at sa gawa. So, less risky. So actually, ginano ko ito, Amir, request ko for consideration sa National IATF na i-api sa exemption ang mga infrastructure projects. Pero sa yan waray pa clearance. Pero kung nasusundan ko sintama, mayon naman sin ginhatag nga consideration ng National Interagency Task Force. Hiunong san project sa MRT ba iton? For as long as mayon na sin physical or social distancing, gan mayon sin skeletal force scheme nga implementar. So I think this can also be implemented sa parte sa mga infrastructure projects basta permanente mapalo la ang importante nga protocol. Tama, nabuyo na siton. Eksakto. Kung naman mo isugad, mga na ako ginrekomendar sa National IATF na para sa livelihood, para sa ekonomiya, development, ipadayon na ang mga construction projects. Tapos sumunod na la sa mga protocols sugad sa social distancing, hand washing, sugad siton. Ang proposal ko nga na kung panang nito ng worker, yung construction project sa highway sa Mondragon, pwede sa sumulod, 2 ka semana, 2 weeks, sulod siya, pero ayaw na sa pag-uli, dito na lang muna sa site, sa construction site, kung naruyagaan, contractor, tapos kahuman sa 2 weeks, uli siya, quarantine siya 2 weeks sa balay, tapos iba naman ng trabahador ang 2 ka semana. Ba sila makatrabaho. Mao na ako rekomendar sa IATF. Siguro kung bangin nauna lang sa DOTR siguro pag i-consider bangin itong mo request sa parte naman sa mga trabaho sa DPWH to follow na laliwat ito. Depende siguro sa nimo kakulit ng pag-follow up. Tama. Actually, sige man ako trabaho, ang nananaw pa yan ang Congress, yung kami online teleconferencing, nandiyon gamit namo ang Viber, ambot kung maarang kasi ito application sa Viber. So yung kami Viber group, ang mga congressman, si speaker. So ano mo mga recommendation, ginpitiro, tapos teleconference sa mga cabinet secretary. So tama ka, Amir, ako, paborak siton na tugutan ng magtrabaho ang mga construction-related na mga projects. Diba kay, tapos mag-comply la sa guideline.
to get Oo. sa social distancing. Siguro, Congressman Paul, sir, makukonsider ito. Depende liwat sa sitwasyon sa sayo nga lugar. Given nga mayon man kita sin pagsunod sa baga mga protocols, hopeful kita siguro, Kong Paul, nga bangin niniunina nga yung mga kasaragdunan ng mga plano, matagan ni solusyon, nga matagan sin consideration gihapon sa interagency task force dito sa national, kay very laudable man sinian mga panuyo nga ang proyekto makori man madelay kung pare ni sa kadamaan sa mayoriya nga tigamit. Tama, Amir. Pero sa umudla, mas maupay ang kamutangan ta sa Northern Samar kumpara sa iba ng mga probinsya. Mao nga ni. Labi na kumpara sa Luzon kay kita indadayaw ko ang aton mga mayor sa gobernador, ato mga kapitanes, mga frontliners sa hospital kay sa ato probinsya sayo pala ang positive. Tapos ang mga PUI, damo na mga testing, so far puro Negative. puro mga negative. Opo. So, di ba, maupay. So, nagpapasalamat ako sa mga nagsakripisyo, ang ato mga healthcare, mga doktor, mga nurses, mga attendants, ang aton mga anda sa mga checkpoint, mga barangay tanod, Anaton mga frontliners, ano? ang mga police, ang aton mga PNP, Army. So, salamat sa iyong tanan. Ang importante na yun na, Amir, tana ko pagtanaw, na pinaka-importante yan ang isusugad na social services. So, sige nga ako pag-coordinate sa mga mayors o sa naton mga MSWDO na maging mahamis ini na pag-implementar sa social amelioration sa mga pamilya sa bupos nga probinsya. Ngan idudugang ko, Amir, karoon ko may buruan sa imo mga followers nila na part sa guidelines ang mga pananglitan yon mga teachers o mga government employees na yon utang, mga loan sa GSIS o pag-ibig, yung kita 30 days moratorium na waray penalty. So api sini naging draft sa joint memorandum guidelines sa Congress o sa IATF o ng mga ahensya, kundi yung pag-abat na mo makakabulit. So damo ini mga programa. So ang mga privado ng mga workers, kung yung sila mga SSS na mga loan, yung gihapon 30-day loan moratorium. Okay, tapos ang ato mga fisher folks ug mga farmers na registered, mag-coordinate lang kamo sa iyong municipal agricultural office, yung luwat programa ng DA na i-coordinate sa LGU na mga assistance liwat sa mga rehistrado ng mga fisher folks o mga farmers na naka-register dito sa LGU. So, damo ini ng mga programa na makaka-iban sa mga kakurian na ginaagihan sa nato probinsya. Okay, kung sugad kung ini nga mga programa gihapon para sa naton mga fisher folks nga sa mga paraguma, magiging maupay gud sini sa kanra pamati kung ini nga mga ayuda is to be converted or mayawon sin monetary equivalent. Diin daw sin posible pagkuha liwat just in case mayawon sin mga financial assistance. Sa munisipyo, ang Municipal Agricultural Officer and MAO ang in charge ito. So, pero karoon ko liwat ipabot na damo ang programa pero dili pwede mag-duplicate. Ayun. Dili pwede mag-duple. So, kung pananglitan, yung kita fisher folk na waray pakaapi sa DSWD, then i-recommendar ko na konta ko ang Municipal Agricultural Officer kung registered siya na dito, yung manliwat ang DA. Pero ang sa ako pag-imod, ang gidakuli na talaga pundo ang sa aton DSWD sa amelioration. Tama ito. So, i-coordinate la ang Mayor Rosales
kan MSWDO Mini Delorino, Yan sa era peso, ano? peso, og sa nato amao. Ayun, Tapos, so damo ini mga benepisyo. Ako nga ni, ang ako congressional fund na supposed to be Amir para sa Bugos na 2020 iton, ginpa-download ko na yan basta makadugang sa mga pondo in kaso magkulang. Pero pag-abat ko, di rin menos 70 to 80% sa mga pamilya sa katarungan, matatanan sila ayuda. Kailangan sininga iba-iba ng mga programa. So, mao pa itong Congressman Paul Daza, sir, nga imo ginhatag nga additional nga information kay saya na medyo although mas mahayagad an bago pa posibilidad nga makakatagamtam anaton dinhi mga kabugtuan sa parte sa ninabang tikang sa DSWD ngan sugad man sa DOLE, pero mas mao pa yung paghihapon na batian sa imo nga mayon pamanyan sin additional nga posible assistance si makukuha pinagi sa Department of Agriculture ngan ito nala sa lugar na gihapon iton nga kumbaga kamaduruto sa ini personal, ano? Tama, Amir. So, pasalamat taksem na pinagi sa imong programa, napapaabot na ini yung mga tama ng mga impormasyon sa nato mga constituent. Opo, nga ni Kong Paul, yan na liwat ang aton gobyerno provincial, napabulig liwat sa amo sa media kay mas accurate na mo ginhatag information, nga insulated kami sa fake news. Correct. Mao nga ni na kahapon pala, Opo. yung 32 katawo din-arrest dakot sa NBI tungod sa mga fake news. Oo. So damo ito na fake news. So kita nga tanan dapat matudla kita sa mga reliable na mga sources. Kay damo nila na mga nagpe-Facebook nakapagawas ng mga pakarautla o mga fake news. Tama iton. Oo. Amo iton ginatuhan kung hindi relat namo ginsakripisyo ang trabaho namo sa media. Oo, salamat. So ako abrido na ako linya basta layo kamo mga concerns o mga informasyon na karuyag mahibaron ayaw pag-alam pag-contact sa ako Amir. Yes, Kong. 24/7. So adaman na ako number sa end. Opo. So, yung mga questions, kaya yung mga nangutana ng mga students, paano daw ang CHED scholarship nila. Oo, nanoson kung an additional information para gyapon sa nato mga estudyante. Padayon ito. So, ang mga scholarships, kunan ang mga aplikante nga nag-apply, ayaw kabaraka at mga scholarship, dayon ito. Yon liwat na mga pangutana, partisan, yon mga grupo sila sa Manila, nakasakit. Oo. Pwede doon makabuli. So, damo, yung kita medical assistance coordinator sa Manila, sa opisina ko, si David Suwan. So, kada semana, damo nato nabubuligan ng mga constituents na hindi makaya sa probinsya, sa AVRMC, sa Tacloban, na kadto sa Manila, so pwede liwat coordinate sa opisina. Ayun, okay. So, salamat sa Kong Paul nga imo yan na mga labas nga impormasyon. Kaya at least masasugad nato nga natong congressman sa Premier Distrito kay nasugad ang iba nga wala ko kuno kababati. Kaya nalo daw kuno kung ma-interview mo Sir Amir si Congressman Paul Daza mabatian man nato na kanya tingog ngan may baro nato ang kanya mga latest nga mga activities. So mao pa ito yan ako nga mabatian ka. Salamat. So sige ang trabaho sa iyo congressman. Nanautron ko na akong pagpasalamat sa mga frontliners, sa mga mayors, kay active man ang mga mayors. Sige man ang coordination na mo sa mga mayors o sa gobernador. Karoon ko ipaabot na ako advance na panumalatan for a safe and happy Holy Week para sa atong tanan. Oo. Congressman, may dugang ko daw ngayon na anaton din ng mga frontliners medyo bago papagal-pagal ngan mabudlay tungod sa kanagyapon serbisyo. Nano daw ang kanara posible malauman tikang dila sa nimo congressional office kay sa national mayon man dito sin mga saad nga bago tatagan ni sila sin mga kuan nini bago pa insentibo
Tikan sa imo office, nano daw sila posible natin may baruan? Ginaprobanan pala kahapon ni President Duterte ang gisugat na special risk pay na and ini nga special pay or special risk pay ang national, so ang mga hospital pananglitan, EVRMC, gintagan otoridad ni President na dugangan labot sa hazard pay yung special risk pay. Ay, okay. So, gintagan otoridad ang mga LGU liwat, so sugad sa NSPH o District Hospital, yung authority and LGU, tagan sila ining special risk pay. At Congressman, waray man kita IRA, waray man kita land bank account, and diri man sila empleyado sa Congressman. Pero kung yun sila mga request, kung yun mga personal na request, inkakarawat man namo ito sa opisina. So paabot na sa opisina, kung kaya sa nato congressional fund sa DOLE o DSWD, pwede kat man augment. Kung di rin kaya sito, yung man personal na pwede maidugang, pero personal kumanla ito. So, sige man na ako paghatag sa ayuda. So, yung nga ni mga iba-ibang mga bungpo nga nag-aaro, sa alin pala, yung nakinpatara dito nga personal nga bulig dito, diri ko na sayuan. Pero kung yung dida sa katarman, o ibang nga bungto, ayaw ka mo pag-alam. I-contact ko si Amir Ortego, o natin mga media practitioners o ang opisina adaman sa Barangay Dagana sa National Highway. So, damo nga salamat Congressman Paul Ruiz Daza, sir, naton representante o congressman sa Premier Distrito sa Lalawigan sa Northern Samar. Siniya na nga ginhatag nga igayon nga makaistorya ka namo para gihapon may buruan sa naton mga mamarating sa aton din mga ikasinortihanon labi na sa Premier Distrito ang mga paningkamot ang panalinguha gihapon sa naton representante para sa mga constituents dinhi sa Premier Distrito sa naton Lalawigan. Salamat kong mabuhay ka. Salamat, Damir. Maupay nakulop sa inakanan. Okay. Okay, salamat. Widest variety of music. Radio. One best source of entertainment, news, and information. Omega Radio.